Iqnan khawf muiq-eu arnan sheuq-anr bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zir-awr saer khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-eu yuif nyir deuq yawqghaq navluf naeq-aer khawf dawqcawq puq ma. Iqnan-aq uqyaer yaer nya arlawr, uqyaer yaer mirnae tiqgar maeq-ir nya nya. Teumirnae Jarlif tiqdeuv-anr gui nae ghaq yurgeuf mawf mir-a arlawr. Iqnan aqdui tsawrhaq ghawqmya ghaq uqyaer yaer-eu mirnae aqjeq jaqpaq nga, yar maqmr-ir nya-eu, pyur maqpov-ir nya-eu, aqjeq jaq-awr daef paq nga, yashir nga laer noeq mae arlawr. Tsawrhaq ghawqmya ghaq maeqboeq nae khawf ngaeq-eu mae arlawr. Aerkhawf aqduimaf-anr iqnan Miqyaer dawqkawq-anr nae aqjeq maeqlaf nga laer aqduimaf hawkar-euq. Maqtaeq yawhuiq 4 yawzaq 4-anr aqduimaf hawkar-euq. Kaqmur baqdanae taef-aer tsawrhaq yadaef-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq khaqmae-anr nae dovle-euq dawq, yawqdawq navluf baqdanae yawdaef yadaef-eu mae laer boftaq-euq mae arlawr. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan aqdui tsawrhaq yaqdeuq aqjaq-eu baqdanae daef ma laer noeq-eu mae arlawr. Aerkhawf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-aq, jaq-eu baqdanae daef maqngeur-a jeq. Miqyaer-euq dawq baqdanae daef-eu mae laer aer-eu mae arlawr. Aqmeq. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer, ngar jaq-eu baqdanae daef maqngeur. Miqyaer nae bidaef laf-euq baqdanae, Miqyaer-euq dawq baqdanae yawdaef daefluf-eu te laer, aqduimaf yawqhar yawqha jantsov taq-awr nae, aqyawf yawqhar yawqha maeqboeq nae heulof-aer ngaeqngaeq-aer yawdaef daef nar, aqdui-euq daefzir-anr Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae laf mae arlawr. Teumirnae iqnan Jarlif-eu tsawrhaq ngae, tsawrhaqzaq noeq hawr-eu Miqyaer noeq-eu maqdur ler-a lawr. Tsawrhaqzaq deuq aqjaq-eu baqdanae daef laer noeq mae. Uqyaer yaer nya maqmr maqshar gar jeq jaqpaq-anr nga yashir jir nga laer noeq mae lawr. Maeqboeq nae jir ngaeq mae tiqdeuq-aq nar. Aerkhawf ni, Miqyaer-aq, jaq-eu baqdanae daef-eu maqngeur-a laer aertaq-euq mae lawr. Miqyaer-euq dawq-anr nae yadaef-eu mae laer, Miqyaer-euq khaqmae nae dovle-euq dawq yawqdawq navluf baqdanae aqduimaf yadaef-eu mae laer aertaq-euq mae lawr. Teumirnae aqduimaf daefluf-eu heu-aq Miqyaer-euq dawq baqdanae daefluf ma. Sanqpaq Miqyaer nae bidaef laf baqdanae daefluf ma. Teumirnae aqduimaf tiqghaq-iq nuima huiq khar maqya, tiqghaq-iq janr-aer khar maqya. Sanqpaq Miqyaer maqbi daef nar, iqnan nishawq irnov cif nae aqduimaf mirtsaq heusiq-anr nae dov-ir nya-eu mae lawr. Aerkhawf iqnan keuvni Sanqpaq Miqyaer-euq dawqkawq baqdanae aqduimaf-anr yawdaef bidaef laf-euq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq kar-eu. Iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq lawr, pyurshuir baqdanae yawdaef daefle laer noeq-eu mae lawr. Maqngeur nga lawr, Jarlif nyiq deuv tiqdeuv-anr par gui maeqmawf mir-a, iqnyir deuq-anr lawr. Pyurshuir myawqganq ghawqmyani jav-eu mirnae tsawrhaq yawdaef yadaef-eu maqngeur-a laer aernaeq-euq mae laer, Lurkaf yawhuiq 12 yawzaq 15-anr Sanqpaq Yeqsur aertaq gar yamawr nga lawr. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer-aq, tsawrhaqzaq deuq-aq pyurshuir maqjav nar yawdaef maqdaef nya, pyurshuir baqdanae yawdaef daefluf le laer noeq-eu mae lawr. Aqduimaf shir ngaejawr-aq aqdui nae povtaq-euq pyurshuir myawqganq maqyurlef nya lawr. Teumirnae mirtsaq khoertav daef ngae jaq-eu lof-aer, mirtsaq khoertav daef ngae dm lof-aer, mirtsaq khoertav daef ngae ymq gharduq pyurshuir loq-eu khoer taef mae lawr. Aerkhawf aqdui yawdaef yadaef-eu-aq pyurshuir baqdanae maqngeur-a. Pyurshuir-euq lafkhoer daef-eu jeq maqanr-a laer Jarlif lafkhoer boftaq gar yamawr nga lawr. Teumirnae gaq-eu iqnyir deuq-or, aqduimaf jaq-eu baqdanae daef-eu khawf maqngeur, pyurshuir baqdanae khawf daef-eu maqngeur, Miqyaer-euq dawq baqdanae yawdaef daef-eu ma laer, nuima lafkhoer jan taq-awr nae yawdaef daef-eu gaq-eu iqnyir tiqghaq sar-iq tiqghaq pyeuf kar-eu laer, iqnan muiq-eu aryamq lafkhoer Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghoe-aer heulof-aer ghaq yurgeuf ma. Yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer-euq guiqlanq keuvle luf-ur. Aqmeq.